Ndo hakilen ki, ndo hakilen ki, ken bala wunya. Ho, ho, ke, a ko ina ki. Ho, ho. Duna ho, hari berun kama kelen ki, ko ro duna. Ya ga un yogo kelen ki ra koy. Yogo ponda mesu ngo ben kuna, njoga kuna, nin kinan kuna. Berun kama. Ye, silaminu yogun sutura ni la kunyari ka garni. Sutura ni la kunyari ka garni. An ke ɲimen xa wa yaxunu wa. An ke ndaharan kina, a ga gana kila hari, sogora le ma o kebe, ille ngana keri, Alla gani illen kara, a ga wurta, a ga gana giri, a ga xawa ga ya, i munji mi daga maxa menge, daga ɲaxu. Ye, nati wo de, ɲan xawa na ɲaxu, wuro ke kebe ga dangi wuri. Fil bariha, kebe ga dangi wuri, an xawa na ɲaxu, a, o, wuro ke dangi wuri. Aya kun nan xawa laga. I ko no kun zungen hari, i gidu, yani, i ran kan bonga sana kati, yani, i kina no kuren no ni ga yaxunu. Mais an ke yaxun ni minna kelen, ayna haya. Yaxun ka. Yaxun diga mun la kunari. Ka la kunari. Nka gare ni. Ka hulle ma gun diga mun baka sellenga, i soronga tawon si tun kamera soron karangu kunya.